Wewidangan Pecatu, Kuta Selatan pinaka genah sané kering mawinan kantos mangkin méweh ngruruh toya bersih. Yadiastun jaringan pipa PDAM sampun wénten, nanging ayah-ayahan toya bersih irika kantun kajantenang kirang. Dirtek PDAM Tirta Mangutama Kabupaten Badung I Wayan Suyasa maosang, salami puniki jaringan pipa PDAM majanten sampun kapasang ring paumahan krama. Nanging sangkaning topografiipun bebukitan, toya sané munggah majanten alit. Sané mangkin anggannyané kantun ngawewehin pompa air ring IPP Ungasan, mangda prasida nincapang ayah-ayahan ring wewidangan Pecatu. Wayan Suyasa maosang, pipa sané sampun kapasang wantah prasida ngunggahang 75 liter per detik. Antuk punika, kawewehin malih pompaipun mawinan daya angkat dados 1 liter per detik. PDAM taler ngwangun kalih reservoir ring wewidangan Pecatu. Hal ini kan air yang terdistribusi ke Pecatu sedikit. Dengan tambahan booster ini, kita harapkan mampu menambah lagi 25 liter per detik, sehingga terjadi pelayanan yang lebih maksimal. Jika kurang nanti, maka setelah beroperasinya reservoir ini, itu kita masih punya cadangan untuk pompa. Kita siapkan nanti di produksinya. Produksi kita apakah cukup menghidupkan? Ya, kita sekarang punya stok pompa 100 liter per detik dan 75 liter per detik. Bendesa Adat Pecatu I Made Sumerta ngajiang becik utsaha saking pemerintah Kabupaten Badung pamekas PDAM Tirta Mangutama. Antuk utsaha sané kalaksanayang, krama kaaptiang sayandangan ngruruh toya bersih. Ini mungkin untuk dipasang pipa induk, pipa induk untuk air bersih, sehingga nanti begitu optimal, itu harapan kita itu optimal, ya, dengan apa, fasilitas yang ada, itu reservoir, dan nanti ada outback, sehingga nanti ke depannya dan tidak terlalu lama lagi bisa dipasangkan daripada otoritas berupa pipa induk ke tempat-tempat pemukiman penduduk. Itu harapan kita ke depan. Dan lagi sekali, kita dari DPRD Badung, terutama di Komisi 3 yang membidangi atau leading sektor kita dengan infrastruktur dan khusus ke PDAM, pasti kita akan dorong hal tersebut agar segera bisa diwujudkan. Made Sumerta sané taler pinaka anggota Komisi 3 DPRD Badung ngaptiang, mangda PUPR Badung nyelehin paumahan krama sané katureksain prasida kapasangin pipa antuk toya bersih. Sufiatna, Bali TV.